Matemu malih sareng titiang, Ni Putu Putri Chandra Emanuela, ring acara Pelung Wingsu. Titiang jagi nyarengin ida dane pamiarsa sareng sinamian, kirang langkung 15 menit ring acara Pelung Wingsu. Dina mangkin rahina Anggara nglantur tanggal 6 Agustus, warsa kali taun 14. Mungguing orti sane jagi katur dina kali, acara Pati Warsa Jemur, pianaknyaning Mamak Jemur, sane kalaksanayang ring Bali, ngelasang prabea ngantos 3 miliar. Inggih, para pamiarsa, Jemur, Putri Syafira Kadam utawi Mama Jemur, nglaksanayang wanti warsa sane kapitulas pianak semata wayahnyane. Punika kamargiang ageng pisan ring Bali ngantos dados uratian. Dana utawi prabea sane kamedalang ring acara wanti warsa Jemur punika kirang langkung ngantos 3 miliar rupiah. 15 bermerek terbaru. Pinaka satunggil hadiah sane kamedalang kirang langkung mapangarga ngantos 2 miliar rupiah. Acara punika kalaksanayang ageng lan karauhin sarta diploma. Inggih, para pamiarsa sareng sinamian, ngiring lanturang ring suitan-suitan titiang jiwa sane sampun wenten ring rahina mangkin. Ngiring sareng-sareng piarsayang acara wanti warsa kapitulas tiga. Jemur. Inggih, pamiarsa, mangkin titiang sampun ring lokasi utawi genah acara wanti warsa lan pamiarsa dados piarsayang soang-soang acara wanti warsa sane kaping 17 Jemoy. Iriki titiang sampun kasarengin Mama Jemoy, pacang mitaken miwah bebaosan nyenenin indik acara wanti warsa sane ageng tur becik puniki. Inggih, rahajeng wengi, Mama Jemoy. Rahajeng wengi, Uyu. Titiang jagi mitaken, napi sane ngranayang Mama Jemoy ngamargiang acara wanti warsa sakadi puniki? Sane ngelasang prabea nyantos kirang langkung 3 miliar rupiah. Inggih pamiarsa, sakadi punika liputan sane sampun katurang titiang. Sane mangkin titiang jagi mapamiarsa. Malih atur titiang. Aduh, bahasa.